Le bonheur. Citation. Il faudrait essayer d'être heureux, ne serait-ce que pour donner l'exemple. Si les peines détruisent le bonheur, les plaisirs le dérangent. Le bonheur est un doux parfum qu'on ne peut répandre sur autrui sans en faire rejaillir quelques gouttes sur soi. On ne fait pas son bonheur avec la place que l'on occupe, mais avec son caractère. Le bonheur est toujours à la portée de celui qui sait le goûter. J'ai vu en montant 100 artisans, 100 laboureurs, plus sages et plus heureux que des recteurs de l'université. Il n'est pas moins essentiel pour le bonheur de conserver des désirs que de les satisfaire. La science ne saurait être rendue responsable de l'illusion des imbéciles qui prétendent, on ne sait pourquoi, qu'elle doit assurer leur bonheur. Le bonheur est une femme. Si l'on pouvait prolonger le bonheur de l'amour dans le mariage, on aurait le paradis sur la terre. Tout homme est capable de faire du bien à un homme. Mais c'est ressembler aux dieux que de contribuer au bonheur d'une société entière. Il y a deux sortes de gens. Ceux qui peuvent être heureux et ne le sont pas, et ceux qui cherchent le bonheur sans le trouver. Le bonheur, cela ne s'installe pas dans la permanence. Le malheur, oui. Tous les trésors de la terre ne valent pas le bonheur d'être aimé. Soyons reconnaissants aux personnes qui nous donnent du bonheur. Elles sont les charmants jardiniers par qui nos âmes sont fleuries. Pour être heureux jusqu'à un certain point, il faut que nous ayons souffert jusqu'au même point. Jamais nous ne sommes plus heureux que quand nos plaisanteries font rire la bonne. Le bonheur, c'est d'être fidèle aux aspirations de son âme. C'est d'être assez brave et assez fier
pour écouter les voix qui montent de l'âme et obéir à la plus belle. Chaque époque laisse plus de traces de ses souffrances que de son bonheur. Ce sont les infortunes qui font l'histoire. C'est un bonheur pour nous qu'il n'y ait rien de parfait sur la terre. Il y a quatre pensées illimitées. L'amour, la compassion, la joie et l'égalité d'âme.